Ok, nyob zoo ne yom, nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus hauv Facebook na. Nyob rau sawv ntxov no los ntsib nrog rau kuv Deev Xeem Yaj dua ib zaug ntxiv thiab. Kuj nyob zoo sawv ntxov rau sawv daws thiab. Yog li ntawd yog hnub no no ces kuv kuj rov qab qee sij hawm rov qab los ntsib sawv daws nyob rau hauv live xot ntawm no los yog hauv Facebook no. Yog li ntawd cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus yog leej twg ho muaj sij hawm qee tau sij hawm no kuj los koom nrog rau kuv sib tham pem ua ke nyob rau qhov live xot ntawm no. Ok, nyob zoo rau uas nej txhua leej txhua tus uas nkag los ne yom, leej twg nkag los lawm no ces sau ntaub sau ntawv thak thais rau kuv thiab. Nyob zoo rau tus tij laug uas sau tias Muaj Tshuaj Cawm Hmoob, nyob zoo rau koj thiab no tij laug na. Leej twg nkag los lawm no kuj pab kod like kod share pub rau kuv thiab. Yog li ntawd nyob rau hnub no ces rov qab ntsib nrog rau kuv Deev Xeem Yaj peb rov qab los sib tham txog, hais txog ntawm npa has xu ka phaj dua ib zaug ntxiv thiab. Yog li ntawd ua ntej tshaj plaws no ces kuv kuj los do ib khob kas fes uas Happy Coffee ntawm no rau kuv tus kheej tau haus du la xu ka phaj ua ntej tshaj plaws tso no na. Ntawm no ne yom, Happy Coffee na, yog ib co kas fes phwaj xu ka phaj uas nws muaj xuam pab xoom yog xam na has ntau tshaj plaws, xws li uas nws muaj tej uas thuam lwm thuam qhaus, muaj collagen, muaj maj a ngun los yog muaj nim no kas fes thiab nws haj tseem muaj xav xab kab kab boom phej thiab muaj dab tsi uas nim no nws tsis muaj uas nab tas li no na, thiab nws muaj kas fes tsawg tsawg percent nyob rau hauv li 25 percent xwb no ces nws neb rau kev phwaj xu ka phaj xwb na tus kas fes ntawm no. Ok, nyob zoo rau tus sau nrog Hmoob Xyooj, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, leej twg nkag los lawm no ces kuj pab kod like kod share pub rau kuv thiab. Yog li ntawd peb los du la xu ka phaj dua Happy Coffee ua ntej tshaj plaws tso na. Ib yam nkaus li kuv keev los nrog sawv daws sib tham pem tas li pov kab tim lawm. Ok, nyob zoo rau koj thiab os tus sau nrog Hmoob Xyooj, koj kuj sau haj nyob zoo os. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, leej twg nkag los lawm pab kod like kod share rau kuv. Yog li ntawd uas peb yuav tau los du la xu ka phaj ua ntej tshaj plaws txhua txhua yam uas peb yuav ua na yom. Nyob rau ib hnub hnub twg los yog tias nyob rau yus tus kheej no ces yuav tsum du la xu ka phaj kom yus muaj xu ka phaj kheem heev, yus thiaj li yuav ua tau ib puas tsav yam ib yam nkaus li yus txoj kev npau suav, ib yam nkaus li yus txoj kev ntshaw no na. Tsis hais leej twg li yom, yus yuav tsum muaj xu ka phaj zoo ua ntej tshaj plaws no mas yus thiaj li ua tau ib puas tsav yam. Txawm tus tib neeg koj muaj txoj kev ntshaw txoj kev npau suav loj npaum li twg no los koj xu ka phaj tsis zoo, xu ka phaj tsis kheem heev, tsis muaj dag tsis muaj zog no ces koj yeej yuav mus caum tsis cuag koj txoj kev npau suav, mus ua tsis tau ib yam dab tsi kiag li na. Yog li ntawd ua ntej tshaj plaws txhua txhua hnub uas yus yuav mus ua yus lub luag hauj lwm, yus yuav mus ua yus txoj kev npau suav no mas yus yuav tsum du la xu ka phaj kom yus tus kheej muaj dag muaj zog khov kho mas yus thiaj li yuav mus caum cuag ib puas tsav yam uas yus muab taab tseg rau pem yus lub hom phiaj li no na. Yog li ntawd txhua txhua hnub lub sij hawm thaum sawv ntxov los yog lub sij hawm uas no ces yus yuav tsum tau sawv ntxov ntxov los du la xu ka phaj, sawv ntxov ntxov los ua li cas kom yus lub nrog cev nws muaj dag muaj zog, ua cas kom yus lub nrog cev nws xub xwb kom nws txais tos tau txhua txhua hnub uas koj yuav ua li ntawd na yom. Tsis hais koj txoj hauj lwm, koj lub luag hauj lwm zoo li cas no los koj yuav tsum tau sawv los npaj koj tus kheej kom koj lub cev nws kheem heev, kom nws xub xwb, kom nws npaj txais tos rau koj txoj hauj lwm uas koj yuav mus ua nyob rau hnub ntawd no na. Yog li ntawd, ok, tus sau tias nrog Hmoob Xyooj koj kuj tias share luag luag lawm os. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus haj tseem muaj dej siab pab like share pub rau kuv thiab. Yog li ntawd nyob rau hnub no no ces peb los sib tham paub txog rau ntawm uas cov tib neeg yuav muaj npa has hais txog mob kab phob li yog mob ncauj plab li no na yom. Yog li ntawd ces uas sawv daws nkag los no ces kuj uas pab kod like kod share pub rau kuv thiab. Xws li kuv yog ib tug uas ua hauj lwm nyob rau hauv xum du la xu ka phaj Happy MPM li hauv clinic Happy MPM thiab na yom, ces kuv thiaj li keev los nrog sawv daws sib tham pem txog ntawm tej npa has xu ka phaj ib yam nkaus li no tas li thiab. Yog li ntawd peb los paub txog hais tias cov muaj npa has mob kab phob na, rau qhov tias cov no no mas nws muaj coob tshaj plaws li ces tsis hais tus laus tus hluas no los yeej muaj npa has txog ntawm kev mob ncauj plab coob tshaj plaws li. Yog li ntawd peb thiaj li los paub txog cov mob ncauj plab li no kom ntau li ntau tau xwb na. Yog li ntawd ces uas peb los paub me ntsis tej tias ua li cas ho muaj kev mob ncauj plab coob tshaj plaws no yom. Yog li ntawd mas kev mob ncauj plab no mas ua ntej tshaj plaws no mas nws yeej los ntawm kev noj kev haus li, phwb tib kam kas kis ntawm peb ntau tshaj plaws, yam no yog yam thib ib dua ntais na. Ces yog li ntawd ces uas Xuam coob tshaj plaws no ces peb kuj yeej noj haus ywj siab ntau xwb ces thiaj li ua rau peb mob kab phob mob ncauj plab li no thiab na. Thiab tsis tas li ntawd no los kuj los ntawm kev peb noj zaub mov tsis toom vis las, muaj coob coob leej coob tus uas yus muaj qav muaj num ntau ntau, yus ua hauj lwm ntau tsav ntau yam no ces tej zaum yus noj zaub noj mov tsis pes vis las, tej zaum yus noj zaub noj mov ib hnub twb tsis txwm peb pluag, ib hnub twb tsis txwm peb zaus. Tej zaum yus kuj ua noj zaub noj mov tsis thwm vis las li qub tas li no na. Ok, nyob zoo rau tus tij laug Sau Yim Leej Thoj, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus thiab na. Zoo siab txais tos sawv daws leej twg nkag los lawm pab kuv like kuv share thiab sau ntawv thak thais rau kuv thiab. Yog li ntawd muaj coob coob leej uas yus noj zaub mov tsis muaj vis laj vis las, tej zaum yus hauj lwm qav num ntau ntau no ces tej thaum yus noj sawv ntxov, tej thaum yus twb tsis ho noj sawv ntxov, tej thaum yus twb ho noj tav su no xwb thiab no ces kuj ua rau yus lub kab phob nws paj puam na yom, ua rau yus lub kab phob nws ua hauj lwm tsis pov ka tib. Ces peb tej nab kod nyob hauv kab phob los nws yuav phij pov ka tib thiab na, ces ua rau peb mob tau yooj yim. Peb lub nrog cev thiab peb lub ncauj plab kab phob no mas nws yog ib lub a vais nyab vab los yog ib lub cev uas nws paub tshaj plaws na, nws paub, nws ua hauj lwm a ta nu mab tshaj plaws. Piv txwv li uas yus nyiam noj mov sawv ntxov tas li tas li no ces koj lub ncauj plab nws yeej paub nws lub luag hauj lwm, nws yeej ua hauj lwm sawv ntxov tas li. Tab sis yus ho los phij diaj, yus ho los tsis noj zaub tsis noj mov lub sij hawm sawv ntxov, nais xuaj li nyab vis las no ces ua rau yus lub ncauj plab nws yuav muaj cov lawv hu tias kod kab phob los yog tias cov nab kod nab nyuaj uas nws npaj los txais tos peb tej zaub mov no ces nws yuav los hlab peb tej ncauj plab, hlab peb tej nyab mwaj, hlab peb tej uas ncauj plab sab hauv no ces qhov ntawd yog qhov ua rau peb mob ncauj plab na. Qhov uas cov yus noj zaub mov tsis toom vis las no ua rau yus mob ces neeg los caij ntawm yus muaj cov nab kod nab nyuaj ntawd nws los mus hlab peb lub ncauj plab li no na. Cov kod ntawd mas tiag tiag lawm no mas nws los npaj txais tos nyuaj peb cov zaub mov xwb os, los mus hlab peb cov zaub mov. Nws yuav los mus nyuaj peb cov zaub mov caij ntawm lub zaub mov loj loj uas peb noj tej zaum qee leej no ces yus noj ceev ceev nqos ceev ceev ces lub molecule nws tseem loj loj no ces cov nab kod nab nyuaj no yog ib xuam uas nws yuav los mus pab nyuaj kom pes molecule me aiv zuj zus rau hauv peb lub nrog cev li no na ces yog li ntawd ces yog cov yus noj zaub mov tsis pes vis las no ces nws yuav mob los caij ntawm qhov no lawm, mob los caij ntawm qhov yus cov kod kab phob no rov qab los tham lais yus lub kab phob xwb na. Thiab dhau los li no no ces cov uas yus pes loj pas tsam tua es yus nyiam noj tshuaj, noj tshuaj keb puam, noj tshuaj keb a kas no ces cov no kuj mob tau yooj yim kawg nkaus thiab na. Mob tau yooj yim kawg nkaus thiab cov no no ces ua rau yus uas muaj coob coob leej ces yus pes npau vam pes ub pes no mob xiab li ub li no ces yus noj noj tshuaj ces txog kawg ces yus mob kab phob vim rau qhov yus lub kab phob no mas nws phab tej tshuaj khe mis ntawm no. Muaj qee yam tshuaj khe mis ntawm no no ces nws yeej kod kab phob tshaj plaws, koj noj mus no ces yeej ua rau yus hnov mob plab mob lub qawv tshaj plaws li na. Ces cov no los yeej mob tau yooj yim kawg nkaus li thiab. Ok, nyob zoo rau tus phooj ywg sau Hwj Huaj Xyooj, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, zoo siab txais tos nej sawv daws leej twg nkag los pab kod like kod share pub rau kuv thiab. Dhau no lawm cov uas yus ho nyiam muaj npa nham thaj dab kev xav los yog nyuaj siab tej no, kuj tuaj yeem ua rau yus mob ncauj plab tau ib yam nkaus thiab na. Muaj coob coob leej tej yus kuj xav tias ua ib puas yog tiag na, tab sis mas tsaj kev vib khob vib cais los ntawm tej thaj mom tej doctor tej uas lawv tshawb fawb txog li ntawm no yeej yog ib qho uas muaj tseeb kawg nkaus li na. Cov uas yus nyiam muaj kev xav kev nyuaj siab ntau no ces ua rau uas yus, thaum yus sij hawm yus muaj kev nyuaj siab kev xav ntau no ces yus lub hlwb nws yuav control yus lub cev tag nrho no ces ok, nyob zoo rau tus wb niam Tseem Hmoob Xyooj, nyob zoo rau koj thiab os. Twg nkag los lawm no ces pab kod like kod share thiab. Ces yus lub hlwb nws yuav control yus lub cev ces thaum lub sij hawm yus muaj khuam kliaj ces yus ua rau yus lub cev nws muaj kev lam cov nab kod los yog pha lis cov nab kod nab nyuaj ntawm no los mus rau yus lub kab phob ntawd ntau tshaj pov ka tib. Ces lawv hu tias kawm kas phij xoom dun los yog tias nab kod nws, yus cov kod kab phob no nws phij pov ka tim na, nws phij xoom dun na, nws ntau tshaj pov ka tim li no no ces ua rau los mus hlab peb tej ncauj plab tau yooj yim kawg nkaus li thiab ua rau yus mob tau yooj yim kawg nkaus na. Neeg los caij ntawm qhov no no ces muaj coob coob leej tej yus kuj nyuaj nyuaj siab xav ntau, npuam nrog kev noj zaub noj mov, npuam nrog kev haus dej haus cawv ntau yam ces ua rau yus mob kab phob tau yooj yim heev. Dhau no lawm cov uas yus ho nyiam haus dej haus cawv no mas mob tau yooj yim tshaj plaws thiab os. Vim rau qhov cov no no mas tsis hais cov laus cov hluas li na, muaj coob coob leej yus 20 tawm xyoo yus 10 tawm xyoo los yus yeej mob kab phob ib yam nkaus, yus yeej mob kab phob tau yooj yim tshaj plaws. Thiab coob coob leej cov laus laus no los lawv haus dej haus cawv no ces lawv kuj mob kab phob tau yooj yim tshaj plaws xwb na. Ok, nyob zoo rau tus phooj ywg Looj Xyooj, nyob zoo rau koj thiab zoo siab txais tos nej sawv daws na, leej twg nkag los kos like kos share pub rau kuv. Yog li ntawd, cov dej cawv no mas yog ib co uas nws yuav mus tham lais peb tej cu lin xis, peb tej uas la npaum protect peb tej kab phob lam xaib li ntawd na. Tej dej cawv no ces peb haus mus no ces yuav mus tham lais peb tej cu lin xis, yuav pais tham lais hlab peb tej kab phob lam xaib li no, no ces ua rau cov cu lin xis nyob rau peb lub kab phob, peb tej hnyuv nws kuj raug tham lais mus ntau tshaj plaws no ces nws thiaj li muaj kev mob ncauj plab li ntawd tau yooj yim kawg nkaus. Ces yog li ntawd peb ho los paub txog me ntsis hais tias cov uas yog yus ho muaj npa nham, yus ho muaj npa nham uas mob kab phob lawm ne, yus ho yuav muaj a kas li cas tej no thiab na yom. A kas no mas muaj coob leej ntau tus mas tej zaum yus a kas twb ho yuav tsis sib thooj thiab na. Hais txog kev mob ncauj plab no ces muaj coob coob leej no los yus tej a kas nws yuav tawm sib txawv tej no. Tab sis lam lam lawm no ces nej yuav mloog tau yooj yim tshaj plaws tias nej tshaij plab los kuj ua rau nej mob, nej noj mov tsaug tsaug los kuj ua rau yus tsis xis nyob, tsam tsam plab ceev ceev hauv siab no, ua rau yus muaj pa tej no, tej thaum uas yus ua pa nyuab nyuab, tej thaum ua rau yus mloog yus tej plab zoo nkaus li nws muaj muaj pa muaj cua li no. Thiab tsis tas li ntawd mas muaj coob coob leej yus ho mob kab phob xeeb kab phob paj xaj no ces ua rau yus mob duav mob nraub qaum, mob yus tej leeg xwb qwb, mob yus tej paj xaj saum taub hau li no thiab ua rau yus mob pob muag, tej pob muag nruj nruj thiab tej qhov muag nruj nruj, ua rau yus mloog tau tias zoo nkaus li yus tej qhov muag nws nruj heev thiab qhov muag plooj plooj tsis pom kev thiab tsaug tsaug ib ce tsaug tes tsaug taw no na. Tej no no mas nws kuj yuav tawm a kas lub sij hawm thaum koj uas lab qhais khawm koj lub kab phob tej no xwb na, lub sij hawm thaum koj noj zaub mov phij ve las pos los yog tias lub sij hawm thaum koj tshaib plab pos los yog lub sij hawm thaum koj noj qee yam zaub mov mus tsis haum kab phob na yom, es nws muaj kas lab qhais khawm, nws muaj kas uas kab thov rau koj lub kab phob na, mas nws thiaj li yuav muaj tej a kas li nkaus no tej thiab. Dhau no ces yog cov uas los rau cov yus ho kab phob ak xej, kab phob pes npam phem li no no los kuj uas ua rau yus mob tau yooj yim kawg nkaus li thiab na. Cov no no ces nej xav kev a kas nyab nyab los ntawm uas kev noj zaub mov ib yam nkaus tej thiab, yus tshaib plab los yeej mob thiab los ntawm kev uas yus noj tej yam zaub mov uas qab me ntsis los yog noj tej zaub mov lov cad no ces yus yeej mloog tau tias mob tshaj plaws na. Tsis hais tej zaub mov qab ntsim daw los yog tej zaub mov muaj roj, tej dej qab zib dej qaub tej dej cawv no ces yog yus haus me ntsis yus noj me ntsis poob rau yus lub plab xwb no ces yus yeej mloog tau mob tshaj plaws tej ua rau yus tsis xis nyob thiab. Muaj coob coob leej kuj ua rau yus lawv plab tej no thiab, ua rau yus tsis xis nyob. Thaum yus noj tej zaub mov no poob yus lub plab no mas yus tau lawv plab tau ua tawm rooj tas li kom yus tej zaub mov ntawd tawm tas mas yus thiaj kaj siab thiab no na. Ces dhau los no yog cov yus ho muaj npa nham txog kab phob lam xaib. Kab phob lam xaib no mas nyiam mob tas li yog hais tias koj yog ib tug tib neeg koj tsis tshua nyiam haus dej na. Kab phob lam xaib xuas ntau yuav ua rau sawv daws muaj kev tawm rooj nyuab na, tawm rooj nyuab thiab uas tawm rooj tawv tawv ua lub tej no thiab ua rau qee leej kuj tseem muaj ntshav nrog rau tej kev tawm rooj li no thiab. Ces tej ntawd yog uas kev uas mob kab phob lam xaib tej no. Yog li ntawd yog leej twg tab tom muaj npa nham txog kev mob kab phob mob, hais txog lab npab thas dawm a has li no es koj tus kheej kho ntau ntau yam los lawm, koj tus kheej kho ntau ntau yam, tshuaj kho ntau ntau txoj hauv kev vib thi thas los tab sis ho tsis pab no los, hnub no kuv yuav los neb nam ib xus tshuaj rau peb sawv daws na. Hnub no kuv neb nam ib xus tshuaj rau peb sawv daws, xws li yog xus tshuaj ntawm kuv xub ntiag ntawm no na, xus tshuaj ntawm kuv xub ntiag ntawm no. Xus tshuaj ntawm no yog ib xus tshuaj uas muaj lub npe tias Polytin, yog ib co tshuaj ntsuab xab kav xwb. Ib co tshuaj ntsuab xab kav uas tau nam khaub los ntawm teb chaws Amelikas li no, yog ib co tshuaj tau khun phaj zoo, ib co tshuaj uas peb yim noj no ces yim ua rau peb kaj siab, yim noj no ces yim ua rau peb uas tau txais txiaj ntsig zoo los ntawm xus tshuaj no, vim rau qhov nws yog ib co tshuaj ntsuab xab kav uas poj xam phij xam khe mis 100% uas peb yim noj no ces yim ua rau peb tej a vais nyab vab, peb tej plab plawv hnyuv tej no yim zoo tuaj xwb na. Yog li ntawd uas cov tshuaj ntawm no no ces yog ib co tshuaj uas nws xab kab los ntawm uas cov kuab tshuaj ntsuab los yog tias cov phwj, cov kuab tshuaj nroj tsuag uas nws muaj txiaj ntsig los mus pab rau peb lub nrog cev zoo tshaj plaws xwb na. Yog li ntawd nws yog ib co kuab tshuaj uas phaj mas tas tham zoo tshaj plaws li. Tsis hais ong kon koom a na mais loj los yog koom a has lab yas loj no ntau tsav yam uas nws tau phaj los no ces yeej pom tau tias yog ib co tshuaj uas tau khun phaj zoo tshaj plaws. Thiab tsis tas li ntawd xuv no yog xuv uas kuv keev muab kho rau cov niam cov txiv cov phooj ywg coob coob leej ntau tus uas yus muaj npa ham txog kev mob kab phob es yus ho mus kho ntau ntau qhov chaw kho ntau ntau yam los tab sis nws ho tsis zoo no ces xuv no ces nws pab tau zoo tshaj plaws li na. Kuv yeej muab rau sawv daws siv los lawm coob leej ntau tus uas lawv zoo los ntawm xuv tshuaj no. Yog li ntawd peb los paub me ntsis khauj khauj txog ntawm xuv tshuaj no na. Nws yuav muaj li peb taub li ntawm no hais txog ntawm kev kho rau uas lab bob thaj dawv na ham no yog cov yus muaj npa ham txog ntawm lab bob thaj dawv na ham tsis hais kab phob lam xaij, kab phob ak xej, kab phob pes phem li no na. Ok, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, zoo siab txais tos nej sawv daws. Yog li ntawd peb los paub txog li ntawm ob peb taub tshuaj ntawm no ua ke. Tej taub no no ces yog ib taub uas nws muaj xab phaj khum los yog muaj txiaj ntsig los mus khab lab xam phib xam khe mis hauv peb lub cev tawm na, los mus ntxuav tej uas tej kuab phem tej uas xam khe mis tau qhab nyob rau peb lub cev, tsis hais los caj ntawm kev noj kev haus ib puas tsav yam los yog yus mus ua hauj lwm nyob rau qhov twg es ua rau yus lub cev nws muaj kev tau qhab tej xam khe mis los yog tej xam pawb pwab ntau ntau tsav ntau yam na yom. Taub no yog ib taub yuav los mus khab tej uas kuab phem ntawd tawm yus lub nrog cev thiab hauv yus lab bob thaj dawv na ham ne yom. Tshwj xeeb li ces yog lab bob thaj dawv na ham na, vim rau qhov lab bob thaj dawv na ham yog ib lab bob uas hoo hav txhua txhua yam uas yus noj yus haus mus no ces ntseeg tau tias nws yuav muaj kev tau qhab tej xam khe mis ntau tshaj txhua txhua lab bob tej no. Ces ua ntej yuav zoo tau tiag tiag no ces siv taub no los mus kho los mus khab tej xam phib xam khe mis tawm koj lub nrog cev los yog lab bob thaj dawv na ham ntawd kom huv tej no no ces yus thiaj li kho zoo tau tej na. Dhau los ntawm no no ces ok, nyob zoo rau tus phooj ywg muaj peev xwm li, nyob zoo rau nej sawv daws thiab leej twg nkag los lawm pab kuv like kuv share. Dhau los ntawm no no ces taub thib ob no yog ib taub uas nws yuav los mus hab xam cub uas nws pes npab phem los yog hab xam cub uas nws ak xej nyob rau koj lub nrog cev tsis hais tshwj xeeb yeej yog lab bob thaj dawv na ham tsis hais kab phob lam xaij uas nws ua pob los yog nws muaj kas ak xej los yog nws muaj kev pes npab phem no ces taub no yog taub uas yuav los mus hab xam yuav los mus kho kom koj tej nqaij nws ak xej los yog tej nqaij nws pes phem ntawd nws hlav tau ceev thiab hlav tau sai thiab zoo tau sai los ntawm kev ak xej kev pes npab phem li no na. Rau qhov cov tshuaj ntawm no no mas nws yog ib co tshuaj uas kho lab dab xeus los yog fwb fus lab dab xeus li no no ces ib co uas nws yeej pab tau zoo kawg nkaus lub sij hawm thaum koj siv cov no mus lawm no ces nws yeej mus kho fwb fus lab dab xeus tuaj no ces thiaj li yuav ua rau yus tus kheej zoo tau los ntawm kev mob tiag tiag li no. Ces yog li ntawd taub no yog ib taub kho rau kas ak xej thiab uas kev pes npab phem nyob rau koj tej ncauj plab tej hnyuv tej no. Thiab tsis tas li ntawd taub no nws tseem muaj txiaj ntsig los mus xaj uas lab bob antibody los yog lab bob phum khum kas rau peb lub cev thiab na, kom peb lub cev no nws muaj zog kom nws tiv thaiv tau ntau ntau yam kab mob uas yuav nkag los sab nraud los rau peb lub cev thiab. Thiab dhau los ntawm no taub ntawm no, taub thib plaub no taub thib peb no nws yog ib taub uas muaj txiaj ntsig muaj xab phaj khum los mus xeem xaj cov cus lis xis zoo pab rau peb txoj hnyuv na. Xam lab cov uas yus muaj npa ham thaj kab phob lam xaij na, es ua rau yus tawm rooj nyuab tawm rooj tawv thiab tawm rooj tau ntshav ua ua lub li no tej ces taub no nws pab tau zoo heev li. Taub no nws yog ib taub uas yuav los mus pab xeem xaj cov cus lis xis zoo zoo nyob rau peb txoj hnyuv pab kom peb txoj hnyuv nws ua hauj lwm khab thaij tej a ham tau zoo khab thaij tej uas xeej xej lwam tau zoo li no. Thiab tsis tas li ntawd nws tseem yuav pab rau kom yus txoj hnyuv nws ua lub luag hauj lwm dub xwm tej xam a ham los yug yus lub cev tau zoo. Vim rau qhov muaj coob coob leej ntau tus yus muaj kev mob kab phob lam xaij ua rau yus noj zaub mov npaum li twg no los nkaus yus pheej tsis rog ntsej muag tsis tshiab thiab yus tawm rooj nyuab nyuab tas kev no ces yus tsis xis nyob tej na, yus mob mob plab thiab ua ua plab tas zog tej no ces taub no yog ib taub uas nws yuav pab rau lab bob thaj dawv na ham ntawm no tau zoo tshaj plaws li na. Vim rau qhov cov cus lis xis no mas yog ib co uas nws ua lub luag hauj lwm zoo tshaj plaws uas tiv thaiv peb txoj hnyuv thiab tiv thaiv peb lab bob thaj dawv na ham. Thiab tsis tas li ntawd nws tseem pab rau kev khab thaij kom muaj kev khab thaij zoo thiab, thiab nws tseem pab tiv thaiv peb tej hnyuv thiab tej plab tej hnyuv thiab na yom. Peb noj tej kua txob ntsim ntsim thiab peb noj tej peb haus tej dej cawv tom tom li ntawd mus no mas peb nyob taus peb tsis hnov ntsim tsis hnov tom no mas los ntawm kev uas cov cus lis xis no nws yog ib co los mus pab tiv thaiv protect peb txoj hnyuv peb lub plab tej na mas peb thiaj li mloog tau tej. Ho tsis yog li ntawd no mas nws yuav ua rau peb tej plab hnyuv ntsim heev na. Yog peb noj tej kua txob ib yam nkaus li peb noj noj ntawd ces nws yeej ntsim tshaj plaws tab sis neej caj ntawd peb muaj cov cus lis xis zoo zoo li no los tiv thaiv peb tej lab bob thaj dawv na ham li no na. Ces yog li ntawd leej twg cov uas cus lis xis los yog lab bob lam xaij uas nyiam muaj npa ham lab bob lam xaij no ces tej zaum neej los caj ntawm koj noj tej zaub mov los yog haus tej dej cawv pes tham lais koj cov cus lis xis ntawm no uas nws xiam hais tas lawm no ces thiaj li ua rau koj noj kua txob ntsim, koj thiaj hnov ntsim heev, hauv dej cawv lawm koj thiaj li hnov mob hnov tom heev. Ok, nyob zoo rau tus sau pab xia ham, nyob zoo rau koj thiab, nyob zoo cas ob hnub no zoo li koj yuag yuag lawm. Tsis yog na yom, ob hnub no kuj exercise ntau me ntsis tej no ces ua rau zoo nkaus li ntawd tej thiab, tab sis mas xum kas phaj dim tas li rau qhov tias exercise ces nws haj yam ua rau yus zoo, yus muaj dag zog tuaj xwb. Nyob zoo rau koj thiab tus sau nrog Hmoob Xyooj, koj kuj sau tias yog lawm. Nyob zoo rau txhua leej txhua tus ne. Yog li ntawd muab luam tag nrho li ntawm peb tus kuab tshuaj ntawm no, peb tus kuab tshuaj ntawm no no ces yog xub uas kho rau cov uas yus muaj npa nham txog ntawm lab bob thaj dej na ham los yog lab bob kab phob lam xaij. Yog li ntawd leej twg tab tom muaj tej niam tej txiv tej phooj ywg tej kwv tej tij los yog yus tus kheej tab tom ntsib nrog rau txoj kev uas muaj teeb meem txog kev mob kab phob lam xaij los yog muaj npa nham thaj lab bob thaj dej na ham li no no ces txhob ua siab deb tej. Yog koj tus kheej kho ntau ntau yam los lawm tab sis zoo nkaus li nws tsis pab no ces txhob ua siab deb na. Xuv tshuaj ntawm no yog ib xuv uas kuv keev muab rau sawv daws siv los lawm coob leej ntau tus uas tau txais txiaj ntsig zoo tshaj plaws. Yog leej twg tab tom muaj teeb meem li no yus daws tsis poob no los txhob ua siab deb, sau ntaub ntawv tuaj sib nug tau. Zoo siab yuav nrog sawv daws sib tham txog ntawm xuv tshuaj no thiab hais txog kev kho ntawm kev mob ncauj plab. Yog li ntawd, tsis tas li ntawd nyob rau hauv peb clinic los yog peb xum du lab xum kas phaj haj tseem muaj cov thaj mom uas lawv muaj pab xob kas los ntev ntau xyoo tshaj li 20 tawm lub xyoo uas lawv zoo siab yuav haj kham pwb xav rau nej txhua lub sij hawm na. Yog li ntawd leej twg ho muaj mob txog lwm yam tsis hais mob raum los yog mob uas siab los yog mob uas plawv tej no los yog mob ntshav qab zib ntshav siab los yog mob paj doo qhoj, mob tsev me nyuam, toj looj maj tej no los mus rau uas mob ntau ntau yam tej no hauv yus lub nrog cev uas pab phej mob loj NCDs li no na yom. Ces nej txhob ua siab deb tej no, nyob rau hauv peb clinic kuj muaj kham pwb xav rau nej sawv daws yam tsis uas yam pub dawb rau nej txhua leej txhua tus xwb na yom. Thiab tsis tas li ntawd nyob rau hauv peb xum los yog peb clinic haj tseem muaj kev kuaj mob pub dawb rau sawv daws thiab na. Nyob rau txhua txhua hnub vas as thiv no ces peb haj tseem muaj kev kuaj mob pub dawb rau sawv daws thiab. Yog leej twg nyob tsis deb tsis ze nyob rau hauv tuam ceeb Vees Cas no es yus ho xav tuaj kuaj no los peb zoo siab txais tos na. Peb muaj kev kuaj mob pub dawb rau sawv daws nyob rau hauv hnub vas as thiv, txhua txhua hnub vas as thiv na. Yog leej twg xav tuaj kuaj no los kuj tuaj tau ib yam nkaus thiab. Dhau ntawm hnub vas as thiv lawm peb kuj tseem kuaj ib yam nkaus li thiab na, peb yeej kuaj ib yam nkaus li thiab. Ces yog leej twg ho xav tias yus tus kheej xav tuaj check xum kas phaj, xav tuaj kuaj mob no los nej kuj sau ntaub ntawv tuaj los yog sib hu xov tooj tau ib yam nkaus nyob rau ntawm tus xov tooj ntawm nab cov no tau ib yam nkaus na. Ces yog li ntawd uas nyob rau hnub no no ces kuv los ntsib sawv daws li no xwb, kuj ua tsaug ntau rau uas cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus uas nej qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis tshaj plaws los koom nrog rau kuv sib tham pem nyob rau qhov live show no thiab. Kuj ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus nej tseem pab kuv like kuv share thiab nej ho tseem los nrog kuv sib tham pem nyob rau hauv no thiab. Tsuas foom lo lus zoo kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab vam meej muaj yeej nyob rau ntawm nej lub neej thiab kom nej muaj txoj kev npau suav loj npaum li twg no kom nej tau ib puas tsav yam kom ntau tshaj li qhov nej txoj kev npau suav cia thiab. Yog li ntawd nyob rau hnub no kuv los ntsib peb sawv daws li no xwb, peb mam li sib ntsib dua, sib tham pem dua nyob rau lwm qhov live show thiab peb mam li sib ntsib dua.